Nos ta contento cu Aruba a habri su frontera back y poco poco nos ta reactivando nos turismo. Nos a cuminsa cu e reapertura di nos frontera dia 5 di juni. Nos a habri frontera back pa Corsou y Boneiro. Dia 1 di juli nos a habri frontera pa Europa, Caribe y Canada. Y diabierna, dia 10 di juli, nos tambe a habri nos frontera pa Merca. Naturalmente, ta hopi preparacion a tuma luga ultimo siman aki, hopi intensivo, pa nos por yega na momento aki. Nos a tuma tur medida di precaucion y prevencion cu ta necesario pa limita e riesgo di importacion for di Merca mas tanto posibel. Nos a sigui tur conseho nan cu nos a haya di parti nos profesional local, nos a sigui tur conseho nan di parti RIVM y nos ta sinti cu nos a hasi tur loke ta den nos alcance pa asina nos ta miho prepara posibel. Sigur mi kier gradici Ministerio di Turismo, Salud Publico y Deporte, gradici DVG, ATA, Directie Luchtvaart, AAA, AHATA, Ministerio di Husticia, IASA, Imigracion, Crisis Team, pa tur esfuerso en conhunto cu a wordo haci e ultimo siman aki. E no ta facil. Nos mester a percura pa nos tin un COVID insurance, nos mester a prepara protocol, nos mester a prepara e procedura di test, mester a prepara infrastructura na aeropuerto, hasi test run con esaki tambe den practica. E ultimo dia aki personal di DVG ta presente continuamente na aeropuerto pa neem af e swab tambe, pa vigila y monitorea henter proceso di testing con e tambe den practica. Te e momento aki ta canando bon. Nos ta hopi satisfecho cu e procedura tambe te e momento aki. Na Aruba actualmente nos tin cuater caso positivo. Tur caso aki ta otro caso nan importa, pero tur e persona aki ta den isolacion, no tin transmision local, cu nos por ta confia cu na momento cu nos ta bay habri nos frontera nan pa Merca, uno, nos ta suficientemente bon prepara y dos, no tin transmision local. Pa loke ta e reapertura di frontera pa Merca, nos por informa comunidad awe cu esaki ta bay gradualmente den e prome siman. Pa e prome dia nan, cu ta diabierna, diasabra y diadomingo. Diabierna nos ta recibiendo mas o menos 700 pasahero for di Merca. Diasabra tambe ta bira un dia hopi mas ocupa na aeropuerto. Nos ta recibiendo pasahero for di Merca y tambe for di Europa. For di Merca nos ta recibiendo 1.400 pasahero y for di Europa entre 200 cu 300 pasahero, y diadomingo nos ta recibiendo mas o menos 700 pasahero for di Merca.